Нохчий пандар Кавказерча кхыча къамий санна, гӀалгӀай къаман культуран доккха дакъа да. Цун ший тамашийнача оттама а, мерзаш а, ший тайпара дола мукъамаш кхолл, къаман уйла, Ӏаьдалаш гучадоахаш. Дахчан пандарца доах халкъа мукъамаш, цӀай долаш а, е моллагӀча той долаш хозаш. Цун гӀийла дегача мерзаша дагадохийт вахаре хинна цхьацца хӀамаш. ГӀалгӀай къаман бӀаьшерашка денз хьадоагӀача Ӏаьдалашта тӀаверзал. Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. Шо хьожаргья «Дега оаз» яха программа. Тахан вайца эфир дӀахьош хургба Куркенаькъан Дали, Зорнаькъан Марем, Овшанаькъан Гапур, Ӏамарханаькъан Мухьмад. Маьрша доагӀалда шо. Маьрша доагӀалда. Дувцал вайна, хӀанз мичахьара да шо, хӀанз мичахьа дахаш да шо? Гапур, хьогара дӀадоладу вай. Карабулакера ва со, цигара да тхо. Даь-да Бурат ва со, тхоаш центр КамАЗера да тхо. Ростове ва со. Марем, Ӏа дувцал. Вай даь-да ТӀой-Юртара ба, со Назране яьй. Деша мичахьа дахаш да шо, дувца вайна. Хоза хетий шоана школе ухаш? Со Карабулаке вах, кхоалагӀча школе, сона чӀоагӀа хоза хет дешар. Мухьмад, Ӏа фу дар? Со гимназе вах дешаш. Хоза хет дешар. Геттара хоза хеташ да укхо, Даьла дийнахьа школе ухаш? Даьла хоза. ХӀана хоза хет цунна тӀаккха школе? ЦӀагӀара болх дукха да, дукха да-кх. Дукха дел тхо. Хьайна цӀагӀа телаш бола болх дагабоал хьона. Дика да, Марем, Ӏа фу дар? Со дешаш я Наьсаре гимназе номер 1. Номер 1 йолаш гимназе. Хьона хоза хетий школе ухаш? ЧӀоагӀа хоза хет. Дали, Ӏа фу дар? Лицей номер 1 Назрани. Тха хьамсара хьаьший, хӀанз гойт вай телехьежархошта шоай говзал. Даьла раьза хилва, геттара хоза лакхара оаш из. Цу инструмента белгало ю халкъа оамал. Даьшкара тӀехьенашка кхоача ганз я из. Тахан пандар духхьал из лекхача къаман юкъе бийза ца Ӏеш, массадолча кхоллама дакъа тӀа баьржа ба. Из говзал лорае а, йоаржае а аьттув хул иштта. ГӀалгӀай мукъама дешара из юкъебаккхаро аьттув лу кхувш йоагӀача тӀехьен из лорабе а, историца, культураца бувзам лоаттабе а. Вай дӀахо гӀо да. Ишколаца доладенна дар вай. Хьадувцал хӀанз, шоай классера бераш мишта да? Дика ба соца. Шоайла тӀера дий шо? ТӀера да, да. ВаллахӀи, къувса-къувсац оаш? Цхьайолча хана недопонимание хул. ХӀанз фу бахьан? Дуган доагӀац. По-разному хул уж. Хьабехка хӀама хулий цига? Цхьабараш тӀера ба, цхьабараш тӀера бац. Бывает недопонимание, но в целом все хорошие. Хьехархошта юкъера шоаш болаш ма хулаш. Строгий хьехархош. Берригаш да тха школе таӀазар деш. ТаӀазар деш ба ме? Доацача бахьана. ВаллахӀи, бехке воацаш таӀазар ду дой ма. Деша хоза хетий шоана тӀаккха? Цхьайолча хана баьхта йоаккхаш хул. Цхьайолча хана шиъ йоаккхаш хул, да. Дали, хьона эггара хоза хет предмет малагӀа я? Литература. Гапур, Ӏа фу дар? Эггара иштта дика хетар сона физика хургья-кх. Дика кхетайой Ӏа из тӀаккха? Иштта прям кхы дика кхетац, но интересный я из, увлекательный я из предмет. ТӀаккха хӀанз цхьан мукъамага ладийгӀача фу дар хьогӀ вай? Даймохк. ХӀанз Даймохк. Даймохк оалаш вай. Бакъахьа да. Эггара хозагӀа йола, сага уйла хьоасташ йола мукъам инструмент я. Цун мерзаш сага оаза санна мукъам тел. Из а да гӀалгӀай къаман истори доккха дакъа. ЧӀондарга оазаш зовне я. Сага оазаца нийсъю уж цхьадолча даькъе. Сага гӀайгӀа а, дега гӀоз а сомайоах цо. ХӀаьта са кердадаккха безам бар тховсара тха программа хьаьшаша болх беш йола чӀондарг цӀен гӀалгӀай къаман халкъа инструмент я. Дувц вайна дахчан пандари чӀондарги хӀана харжаб оаш, Далик? Потому что это ингушский инструмент национальный, и на нём интересно играть. На пианино играю, но это любительское больше. Я бы хотела на скрипке научиться ещё играть. Марем, Ӏа дувц вайна, чӀондарг хӀана харжай? Сона хоза хет из, вай инструмент ма бий из, из Ӏомабе безам боагӀар са. Хьона хойт тӀаккха чӀондарг йоацаш кхыйолча инструменташца болх? Хов, скрипка лакха хов сона, тӀаккха кӀезига фортепиано лакха хов сона. Дукха инструменташ я вай мукъам. Цар массарашта юкъера къаьнара дахчан пандар хӀана харжаб? Е вай къаьна болча ден харжаб аз ер, и видео еннаяр сона ГПУ-ре локхаш. Цу бахьанца е хоза хийта, нанага аьннар аз да, дӀачуле со я. Лакха Ӏомаваргва со я. ДӀачувенав со нанас, уже хоза хет лакха. ДӀаволалуш е атта Ӏомабаларий хьона из? ДӀаволалуш е сел атта дар. Гапур, Ӏа дувц вайна хьай инструмент. Сай зӀамига волча хана, 10 шу даьнна кӀаьнк вар со. ЦӀи дагайоагӀац цун, цхьа певец вар тха гитара локхаш. ЧӀоагӀа безам бар са гитара Ӏомабе. Да цу хана, хӀанз а ва из Москве болх беш, цига хаьттадар, гӀо мегаргвий сона гитара Ӏомабе. Да, гӀо, дика хургда чӀоагӀа Ӏомабе. ТӀаккха школе искусств дӀа а ваха, тха Карабулакски йоаллар. Гитара бийшаг Ӏомабе, хехархо вийшаг эр. Ва, хехархо ва. ТӀаккха ше араваьнна из Ӏомабе, цхьа шин-кхаь урока ваьлча тӀехьагӀа, нанас аьлар сога: эрсий инструмент Ӏома ца Ӏомаеш хьай, вай гӀалгӀай инструмент Ӏомае хьайна, из пандар бале а, дахчан пандар бале а. ТӀаккха цу дийнахьа дӀа а ваха, хаьттад аз школе искусств: саг вий, хехархо вий вай гӀалгӀай къаман инструмент Ӏомаеш, берашта Ӏомаеш. ТӀаккха цига вай Башир Оздоев, са хехархо, Даьла раьза хилва цунна, ер Ӏомабаь, чӀоагӀа дика Ӏомабаьб цунна ер дахчан пандар. ТӀаккха цо аьлар: хьо вий дахчан пандар Ӏомабе безам болаш? Ва, аьлар аз. ТӀаккха цунца дӀаволавелар-кх со ер Ӏомабе. Шин-кхаь бетта дӀаволалуча хана безам бар са ах чӀоагӀа кулгаш лазаш. ТӀаккха из дӀадаьлча тӀехьагӀа чӀоагӀа хоза хийтар сона ер. ТӀаккха хӀанз дехке ваьннавий хьо из никъ дӀахьор? А, дехке ваьнна вац. Оаш мичахьа Ӏомае шоай инструменташ? Телевизора бӀаргаяйнаяр сона скрипка. Мама, скрипка Ӏомае безам боагӀа са, аьннад аз. ТӀаккха из фортепиано бӀаргаяйнаяр, из яц из скрипка, вож скрипка еза сона. ТӀаккха музыкальни школа, центральни школа искусств Назрани йолча, цига яха прослушивание я, скрипка Ӏомабеш латт аз уже восьмой год. ТӀаккха эггара хьалха Ӏомаволча хана халагӀдар фу хетар шоана? Наверное, быстрые мелодии давались с трудом. ДагабоагӀий шоана оаш эггара хьалха Ӏомабаь мукъам? ЙоӀ лораю яр из. ЙоӀ лораю яха мукъам бар эггара хьалха, барий? Да. ТӀаккха хӀанз хьалакх аьттув ба бий шоана из? Ба. ЧӀондарга зуни екача оазаша саг велаву е велхаву. Дукха хана денз тхьайсахан уйлаш сомайоахаш. Хьалха денз оалаш да, чӀондарг дика локхаш хилча, цо сага ха яхаю, из уйлашца кхыча доазонга вугаш. Ший тайпара бола низ ба чӀондарга мукъам. Оаш мукъам боаккхача хана малагӀа уйлаш хул шун? ГӀалат ца деш. ГӀалат ца деш. ТӀаккха цхьацца хӀама дагаух, иштта моттиг нийслой шун? Масала, со ладувгӀаш яхача хана духхьал уйланга яха ягӀар. Сай хьалха хинна хӀама, цхьацца хӀамаш дагаухаш. Ну, я думаю о том, что играю, чтобы не ошибиться. То есть вас мысли никуда не уносят, да? Да и не получается их уносить, потому что о игре надо думать. Шоаш раьза долаш харжа бий оаш никъ? Е кхыбола никъ харжа безам бар шун? Сай безам болаш харжаб аз никъ, сайна хоза хеташ. ТӀаккха из боацаш, моллагӀа кхыбола никъ хьайга харжа аьлча, малагӀа никъ харжабар? Цхьаккха харжабар. Ер хоза хет. Кхыдола дешар дезац хьона, масала. Хьабаьккхаб хьогара дахчан пандар, бац хьогара дахчан пандар. ТӀаккха мичахьа хьалгӀоргвар Ӏа? Нобар эца баркх. Согара хьабоаккхар мичахьа гӀоргвар со, дела. Кхыйола инструмент хилча, малагӀа инструмент хоржаргьяр? Гитара хоржаргбар. Цун йолаш илли, цун царна локхаш илли чӀоагӀа хоза хет. ХӀанз мукъам оазаца самукъадаккха вай. Оаха хӀанз гӀалгӀай халкъа мукъам боаккхаргба шоана. Марем, Ӏа хьадувц вайна. Из никъ хьай раьза йолаш, хьайна хоза хеташ харжа бий? Харжаб со, раьза йолаш, сона хоза хеташ, са безам болаш, аьнна. Юхасаца лаьрхӀа я хьо цу наькъа тӀа, е хьай ма йодда дӀахо дӀаяха уйла нигат долаш? А, уйла я. Думаю, буду дальше заниматься музыкой, но не знаю, буду ли профессию свою связывать с этим. Шоай инструменташ сенах яьй хой шоана? Иштта из вай гӀалгӀай къаман культуран доккха дакъа долга, вай истори из йолга хой шоана? Чондарг сделан из груши и вишни. А дахчан пандар? Дахчан пандар. ЦӀий ду баьр, цхьа гаьна цунах хьаяьй. Лак я. Сона хет хьан выбрать даьй. Форма дика лоацаргйоккха. Шоана хоза хеташ укхаза йола ишкол мишта хила еза шуга хаьттача? ЦӀагӀара болх ца телаш, ши из ца отташ. Хьехархо дика болаш. Гапур, Ӏа фу аргдар? Сога хаьттача, ший саг направлени хьаийца, например, физико-математически водаш вийца, урокаш дукха лерхӀам болаш. Дукха сахьат дукха лургйолаш цу урокашта. Переменаш йоаккхаргйолаш школе урокашта юкъе. Берашта атта хургдолаш уж урокаш хьаӀомае, урокашта царна юкъе салаӀе. Столовый дика хӀама лургйолаш. Хьехархо мишта хила беза тӀаккха? Хьехархо дика хила беза, берашта царна, бераш цӀогӀа ца детташ, дика, бераш хила деза, хьехархошта лерхӀам беш. ХӀанз шун мукъамага ладувгӀа ха яьннай аьнна хет сона, вай телехьежархой самукъадаьккхача фу дар хьогӀ? Шун инструменташ дикка кара ерзаергйолаш дукха ха езий? Гапур, хьогара дӀадоладу вай. Хьога хаьттача, Ӏа мел къахьег хьай инструментаца? ДегӀа пандар локхаш, кӀира шиъ-ц сахьат аз болх бе тоъ-кх сона. Дослугдоацаш, шоай мел йола Ӏомаяь произведени юцалургйоацаш. Мухьаммад, Ӏа мел къахьег? Дела, по-разному аз мукъа волча хана хьаэц аз. Дукха ха йоаккхий тӀаккха, пандар бе ца болаш? Се выступлени ухачун дукха ха йоаккх. ЦӀивча тӀехьа сразу хьаэц-кх. Дали, Ӏа фу аргдар? Я стараюсь заниматься чаще, пока не будет лучше получаться. ХӀанз вай телехьежархой самукъадаьккхача фу дар хьогӀ вай? Шун хозача мукъама оазаца. Дуккхача наха хьалхашка пандарца чӀондарг ювцаш арадолча хана сагот дой оаш? Къаза сагот дувц, къаза сагот дувц. Хьалха дӀаволалуча хана, сцена тӀа аравоалаш, илли локхача хана сагот дора чӀоагӀа. ХӀанз аравоалача хана сагот аз хӀанз маца ду. Локхаш яр произведени хала хуле нагахьа санна или сона цхьа хӀама дацанал хуле, тӀаккха чӀоагӀа сагот лу аз. Хьалха со хьааравоалача хана сцена тӀа цу хӀаман кӀезига нервничать дора аз. ХӀама тоже все свои. ТӀаккха иштта дуккхача наха духьал шо дӀаарадаьнначул тӀехьагӀа уйлаш малагӀа хул шун? Первый место уян. Наха юкъе со аравоалача хана ер пандар лакха сона фу хул, керта со хул гӀалат доацаш. Наха кхераш хӀама дац, сай гӀалат дой чӀоагӀа, хоза хургдац иштта хьаьжча. ХӀанз цхьаькха цхьан мукъама оазага ладийгӀача фу дар вай? Мухьаммад, дувца вайна цу мукъамах лаьца. Хьан язбаь мукъам ба из? Ши мукъам баьккхар аз, цаӀ кӀезига кхеташ. МалагӀа мукъамаш дар уж? Эггара первый дар «Парный танец» яхаш да, вож дар «Мерседес» яхаш да. БархӀ Жамалда мукъам хила безаш ба баьккхар, Мухьаммад? Ба, ба. Вай дӀахо гӀоргда. Сона ховчох, вай мехкал доазол арахьа тайп-тайпарча фестивалашка, яхьашка дакъа лоацаш хул шо. Дувца вайна цу масса йолча фестивалашка, яхьашка юкъера шоана эггара хоза хийтар малагӀа я? Сона эггара хоза хийтар выступлени даьд тхо Питере, Москве дахача хана. Из чӀоагӀа запомнить даьд аз. Фу бахьан дагалаьцад Ӏа из, дувца вайна? Яхар сона. Гапур, Ӏа дагалаьца иштта цу тайпа моттиг йий? Сона чӀоагӀа эггара чӀоагӀа запомнить даьр малагӀа яр фестиваль? Вай республике мел мехка бараш, бераш хьагулдаь форуме хиннад тхо. ЧӀоагӀа хоза хийттай цу форум, чӀоагӀа дукха хӀама дар цига, аз дукха хӀама Ӏомадаьд цига. Цу мо йолча метте хьо нийсвелча, кхыйола инструментаца къахьегаш болча нахагара цхьацца хӀама хьаэций? Да, цхьа фестиваль дагайоагӀа сона Вологде хинна, вай цу комнате хинна цхьа кӀаьнк вар, казах вар из кӀаьнк, домбра яхаш цхьа инструмент яр цун, ши струна йолаш. ДӀатӀаваха, можно я у тебя возьму, я поиграть хочу? Хьаийцад цунна из домбра. Цхьа хӀама де, воаллаш вола цхьа хӀама Ӏомадаьр аз цунгара. Интересный инструмент я домбра. Хоза уйла я ала йиш я цунца. Шоаш доккха хинначул тӀехьагӀа малагӀа никъ харжа уйла, нигат да шун? Е дахчан пандар чисто хобби хургба са, иштта дега лорхал безам ба са, медицинский. Са даьна чӀоагӀа каст-каста мух хул, да, дега лозаш. Да, из бахьан ца. Из бахьан наха дарба де безам болаш. Цун дарба де безам болаш эггара хьалха. Эггара нийса бола никъ дар аз, Ӏа хоржаш бар ба аьнна, бакъда шох саг эгӀазваргва безам бац. Дали. Ещё не решила, но думаю, это будет что-то связанное, может, с творчеством или медициной. Хьо фу де лаьрхӀай? Аз школа чакхъяьлча, со музыкальни училище дӀачакх йоал со. ЧӀоагӀа хоза хет сона. Пандар локхаш илли са хобби хургья. Сона школе хоза хетта ши предметаш, физика, математика, цу направленешта хьалаха гӀоргва-кх со, по направлению. Илли алархошта юкъе мел хоза хет шоана? Хьанна кхоллам дега гарга ба шоана? Да, дика дерг, берригаш ма бий. Музыкальный исполнительный? Да. Со вообще не слушаю, со ванс мала бу. Берригаш хоза хет сона, но эггара хоза хетар сона Марина Экажева, Лема Нальгиева я. Вай гӀалгӀай илли алархой массанена дика ма оалий ший оалаш дар. Но эггара дика Алавдин Эсмурзиева ма вац. Довзий хьона цун иллеш тӀаккха? Мехка да яр йовз. Книжкаш деший оаш? Хоза хет. МалагӀа да хьона эггара хоза хетта книжка? Классические книги мне больше нравятся. Хоза хет сона гӀалгӀай вай йоазон хьо. Эггара хоза хетар сона «Выжить вопреки» яхар книжка. Да, аз книжка хьабийя йолча бӀаргаш да ухаш шоашта. Зул безам бац хьа книжкаш деша, бий? Да, ха яц, уж деша. Цкъа дийша хиннадий книжка? Да, хиннадац. Хиннадац. Е, ещё безам бац. Гапур, Ӏа фу аргдар цох? Да, аз наг-нагахьа безам болча хана деш аз книжка. ХӀанз недавно аз дийша книжка малагӀа дар да. Ши часть я цу книжка, «Туарек» яхаш. ЧӀоагӀа интересная книжка да. Советую. Дика да, Дала аьннадале. ХӀанз вай телехьежархой духхьал сатесса бахаргба шун мукъамга ладувгӀа безам болаш. МалагӀа мукъам боаккхаргба вай? Да, вай гӀалгӀай лезгинка мукъа я вай хӀанз. Ловзар. Ловзар. Тахан вай аьттув ба дахчан пандарга ладувгӀара меттала, къонача говзанчаш из мишта локх хьажа. Цу тайпа инструмент караерзаяра духхьал говзал хилар кхоачам бац, цун мерзаш хоадала деза из локхаш волчун. ХӀара дахчан пандаро луча мукъамца я халкъа истори оаз. Цо кердадоах вайна мел лоархӀаме да гӀалгӀай къаман овла лорабар, даьй кхетам, гӀулакхаш тӀехьенга кхачийтар. Цараш дӀахо дӀахьодолаш. Хьамсара мехкахой, цу тӀа оаха шуца Ӏадика ювц, маьрша дахалда шо. Дала раьза хилва шун ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.